I am a match for Jackass! Jackass! Ma cazzo, ma una volta che gli stessi bene la frase! Com'è? Manuel! Manuel! Oh! Oh, se mi nasce, masce, lasce, vo' già cazzo! Si fungo, cazzo! Si fungo, ba! Masce! No, ma cazzo, masce, no, masce! Cazzo, prendi il collo, vedete! Dai, il cazzo di merito ancora!